nasib yang sangat buruk. Ia kehilangan sebagian wajahnya akibat perbuatan manusia. Kucing ini merupakan kucing jalanan bernama Raven, yang pernah disiksa oleh manusia sejak ia masih kecil. Pada waktu itu, seseorang dengan tega menendang kepalanya, hingga bagian wajahnya rusak. Semenjak itu, si Raven menjadi trauma ketika bertemu dengan manusia. Ia juga mengalami kesulitan ketika mencari makan, karena sebagian mulutnya telah hancur. Beruntung ia ditemukan oleh wanita baik hati, yang kemudian membawanya ke dokter. Menurut dokter, wajah Raven tidak dapat dipulihkan, dan selamanya akan rusak.